Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaassitsinerput maanna nangissinnaanngorparput. Unammineq una ullumikkut unamminerit kingullersarisaat naligiiffigingaatsiartumik muminnissaq sioqqullugu pivoq. Team 62 uku Aappaluttuni kiatillit muminnermi siuaqqapput ataaseraarlutik. Tassani isertitsisuulluni Celine Lyberth. Kisianni 69-ermiut målingajaqattaartupilorujussuupput, måli saannguaninngaanniit iluatsinngilaaqattaartumik isertitseriarnissamut isertitsinissamut periarfissat annertuut arlalissuit pissarsiarigaluarpaat målimiittuusorli Louise Heimer, nummer 6-imi kiatilik, Team 62-iminngaanneersoq, kanna qaqortumik qalipaatilimmik atortoq. Assiilluaqattaartorujussuuvoq. Aammalu isertitsissutaasumik tunniussisuulluni. Kisianni aamma piffissaq qanoq sivisutigisoq ingerlassanersoq apeqqutaaginnartuusivoq I-69-ip qaqugu isertitsiumaarnissaanut. Uku assersuisut måli saaniittut qasukkaallassappata I-69-ermiut arsartui arlallit oqilagamik arsalerillaqqillutillu. Taamaattumik. Suu, ulammakaatinngajavittaraluarlutillu. Suu. Iluatsinngilaarinnartarlugu pissanganassaaq. Unamminerup immikkoortuata aappaani qanoq taanna qaangeriarniarnerat isertitsinngilaaqattaarnertik. Qularnanngitsumik oqarsinnaanerpugut kisianni ilimagineqarsinnaassaaq isertitsinerit suli arlaqarumaartut. Aap. Kisianni aamma maluginiagassaq tassa Team 62-ermiuni isertitseriallaqqissut arlaqarput, nummer 33 kiatilik anføreriat Olga Mikaelsen. Målit toraarluarlugit arlaleriarluni sakkukinngitsumik isertitseriaqattaarpoq iluatsinngilaarinnartarlugu. Inissarujussuarmik pisariaqartitsinngikkaluarluni taamatut isimmitsillaqqittiginera I-69-ermiut sillimaffigisassaasa ilagivaat uani unamminermi. Tassa taamaappoq una, minutsit 10 uninngasarneq tassa imaattoq nalunaaqutarsuakkut iluarsilluarneqannginnami minutsit tallimat siulliit siggaqqaartarput taavalu minutsit qulissaannut ingerlateqqittaraluaramikku massakkut suli aatsaat siggarpoq dommeri. Tassa Team 62 muminnissaq sioqqullugu arsaannermi illersorniarnermiittorujussuugami taamatullu inissisimasuusut nukippassuit atorsinnaasarlugit kisianni Team 62-ip maannamut iluaqutigivaa tassa arsartut taarseraateruusaaginnaavipput. Anersaartortariaqalerlutik misigigaangamik taarsartikkiartupillattarput. Tassa aamma taanna qanoq pinerpoq aqunniagassaasara minutsit marluk pingasut isersimareerluni anertikkarnerit ilaanni angumasassaajunnaarsinaasarami futsalerluni. Kisianni ilaasa tamanna aporfigineq ajorpasittarpaat. Heidi Jensen målit toraarlugit isertitseriartoq akimmisinneqareersoq I-69 suli periarfissarsiorpoq. Patricia Simeonsen takanna sinaaniit aallartitsissalluni piareerpoq. Annika Jensen. Målit uniorujussuanngilai. Arsap siumut ingerlanniarnerani taamatut arsaartinneq illuatungaani assersuinermi unammissap periarfissaqalernerani kinguneqariataarsinnaasarpoq. Suu. Uanilu Celine Lyberthip arsaq piipallaannarpaa. I-69-ermiunut aamma immaqa eqqarsartaatsikkut tamaviaarnalaarsinnaavoq arsaq tigummiinnaavipajaarpaat. Isertitseriarnissamut periarfissat takkussuupput. Arsarli maannamut suli iserumanani. Suu, taanna tassa qallunaatut oqartarneratut desperatinngortitsisoorsinnaammat ila arsartunut piumavallaalerluni taava isertitsiniarneq suli ajornarneruleraluttuinnarluni kukkoqqajaanarsilluni uutpakajaarpallaalerluni. Ajunngivissumik I-69-ininngaanneersoq Nivi Brandt. Nivi Brandt isertitseriaraluarpoq. Målit uniorujussuarnagit. Taamatut naligiinnarniarunik minutsit kingulliit isiginnaartunik pissangatitsiinnariaapput. Suu. Tassami. Unammisunut sakkortuunut aajuna. Selina Lyberth. Målmand kiserngullu qanoq iliussava. Isertitsuara. Selina Lyberth. Isertitami aappassaa. Arsaq arriitsuararsuarmik iseramiliuna. Taamaalilluni I-69-imut eqqarsartaatsikkut una immikkut piumaffigingaatsiarnermik kinguneqartussanngorpoq. Aap. Arsamik tigummingaatsiarlutik maanna målinik marlunnik. Ja. Kinguarput. Arsamik tigummilluaraluarluni kisianni illuatungaani inissarujussuaqalertarami taanna. Tassanngaannaq allarusseriataarnikkut ulorianartumik pilersitsisarami. Tassa I-69-ikkut massakkut immaqa Selina Lyberth periarfissarsiorpoq. Ajornartorsiulaartut arsalerillaqqippoq assut. Dommerit tikkuaqqanini allanngortippaa. Oqaluutikkut immaqa oqarfigisimanerpaa. Aap. Attorneqarsimasoq. Suu tassa siutequtitalinnik oqaluutinnguaqarput dommerit. Suu. Taanna aamma iluaqutaasannguatsiaqaaq. Aap. Tassami ilaatigut aamma ila unammisut pikkunarseruttorneranni attaveqatigiinniarneq soorunami imaannaasassanngimmat aamma dommerinut. Aajuna. Periarfissarujussuaq. Målmand sassarterluarnermigut tassa innaassivoq. Patsiakka. Maila Clausen isertitseriaraluareersoq Team 62 maannakkut periarfissarsiornialerpoq iluatsinnaguli. I-69-ikkut naqqaninngaanniit periarfissarsiorniarnertik iluatsinngereeraat. Sinaaniit Team 62 maannakkut periarfissarsiussaaq. Assersorlualaaginnarlugu. Suu. Aamma namminneq sukkassuserisinnaasartik najoqqutaralugu arsaannertik Team 62-ermiut inisseqqagamikku. Maannamut tassa sukkasoortaat aallariasaartarput kisianni arsamik ukua paarsillaqqissut imatut sukkarujussuanngikkaluamik kisiannili arsaq aqulluarlugu taamatut tunioraattarlutik. Soorunami sukkasuunut unammigaanni sukkasuumik periuseqarnissaq. Suu. Pisariaqarpoq kisianni talingalluarnermi uani suleqatigiilluarneq aamma. Suu. Apeqqutaasorujussuusussaassaaq Team 62-imut. Aammami soorunami avataaninngaanniit isertitseriartarniarpata målmandigissaarnissaq taanna. Tassa uani massakkut. Sinaaniit Team 62 arsamik aallartitsissaaq. Aamma nipitorujussuanngillat massakkut. Suu ilaanni. Målit saanniit periarfissannguutigaluinnaqqissaarpoq, sinaaniit arsamik aallartitsipput I-69-ermiut. Aamma arsaq isertoq siulleq iligiittut oqiliallaatigissaguniaqaat. Tassa taama. I-69-ermiut. Arsaq suli assakaasoq. Aap. Univittariaqarami arsaq tunniunneqalernermini. Aap. Sinaaniit arsaq anereersimasoq aallartinneqassaaq, arsaq uninngaqqissaartoq aamma una uninnganngilaq. Aap, kisianni massakkut tassa imaakkaluarpoq arsaq assakaalaannguarsinnaatittalernikuugaluarpaat. Naluara taanna qanoq. Kisianni paasiniagassatut taanna. Suu. Soqutiginarpoq. Ilaana. Aarit. Akianippoq. Aap, kisianni assersorluarneqarlutik. Oj. Napasuat peqquinnarlugu Heidi Jensen. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Iligiinnut nukillalaarnarunartorujussuarmik arsaq iserumanngippoq maannamut. Aap. I-69-ermiunut. Tassa Immaqa aamma illersuisuinut. Tassami oqarnittut arsaannerup immaqa 80 procentia ilaat tigummiinnavikkaluarpaa arsaq. Annertunerusimanngikkuni. Taanna immaqa statistikkilerlugu uunga isinneqalaarsinnaagaluarpaa. Ilaanartik siuarsimasoq. Maanna minutsit tallimat arfinillit siulliit ingerlareersimalerput mumereernermi. Arlaatigut aamma timeoutilaarnissaq immaqa. Suu. Pisariaqalingajalissaaq. Ilaana. Tassami piffissanngulertariaqarami. Unamminermut ilanngussutaasumik I-69-ip. Aap. Isertitsinissaa uani unamminermi qiimmaallaatigisinnaassagunarpigamikku tamanna. Olga Mikaelsen isertitseriaraluarpoq målilli toraarnagit. Aamma siuaqqagaluarlutik anersaartulaarnissaq pisariaqartilerunikku. Aap. Soorlumi aamma. Team 62-ermiut team timeoutimik piumasaqarsinnaalluarput. Aana periarfissaq målillu uniorujussuanngikkaluarpai Nivi Brandtip. Finn Nielsen. arsamik aallertuupallappoq. Saamimmik. Aamma målit ajunngivissumik toqaaqattaarpai maannamut Nivi Brandtip. Aap. Aamma ala. Ajornaqaaq. Ajornaqaaq. Ullumikkut Anne Louise Heimer. Assiinerat qasserigaluarnerpaat. Teqeqquaninngaanniit I-69 arsamik maannakkut aallartitsissaaq. Minutsit tassa arfineq-pingajussaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi. Una unammineq qanoq naammassineqarnersoq apeqqutaaleqataaleriaannaavoq kikkut uanga puljeminngaanniit semifinalimut annguttuimaarnissaannik. Tassami. Aamma soorlu, aamma nummer to-uneq puljemi naammappoq ilaa semifinalimut, taamalu aamma uiminninniunnermut. Nummer et-inut unammerusunnassannginnami. Suu. Aallumi aammali mål nappassuaq. Nappassuaq peqquinnarlugu. Eqqarsartaatsikkut piumaffiginnartorujussuussaaq I-69-imut periarfissat takkussortut taama amerlatigineranni upperiinnaavittariaqarnissaa arsaq apuukkumaartoq uuma unamminerup naammassinnginnerani. Tassa taamaappoq. Tungujortut ilungersorput. Suu. Akiani. Aamma målit saanniit TM-62 arsamik aallartitsissaaq. TM-62 akiuulluaqigami. Suu. Timersoqatigiiffiup ateqaatini uani unamminermi suli takutinngilaa. Tassa immaqa taanna sukasaatigiinnarsimavaa taama ateqarnani. Timersoqatigiiffik milaalerni. Tassagu mittatit. Suu, mittataasarsimasut taamanikkut 1960-ikkut aallartilaarnerani timersoqatigiiffik pilersinneqarami. Aina. Aamma mål napasuaq. Napasuaq. Arsarlu målinittuusup attoqillassimammagu sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Naamivik. Iserumanngilaq. Suu. Nivi. Team timeout piumasarineqarpoq, dommeri siggalivippoq. Tassalu TM-62 team timeouti maannakkut piumasaqarpoq. Anersaartulaarnissaa piumasaqaat. Pisariaqarsimapput. Ammaaleqattaartuulerparput. Aallartikkattasu arsaqqeqqaangatsigit ammaalitinnaveersaartugut. Frisparkialeraangata immaqa igantuaanitarniaritsi. Qanittuutugut, ungoortugut kisianni. Ei, tuatsi. Tunisiaq, taanna tunisileq. Taanna tuumaatattagiaqqittarpoq. Ilittaa tunisiarpa taanna sukkanerpaaq aamma ilitaaqqissavatsi. Sukkaneranni. Arsartaa angiitsitsaalinngaluartugut, iittaa angiitsitsaalissavarput. Iittaa tappilaaqattaarpaa alingaartartaalaanngitsoq. Talisalertinnaavat tiimiarnagit. Tassa taanna. Tassa qaangertillattaagamik ila. Una, itsoortarnerat. Tuniorateriaaseq itsuumik taaneqartarpoq. Arsaq Tunniunneqaraangat siullermik attornerani ingerlateqqipallallugu periarfissarsiorniartarneq, taanna I-69-ip iluatsillattaagamiuk aamma periarfissaq. Arsarli unitsilluarpallaarnagu. Sakkortunaalaarlugu minutsit aqqaniliunnaarput unamminerup naammassinissaanut, tassa unamminerup immikkoortuata aappaat affaa. Pisoqarsinnaaqaaq minutsit aqqanillit. Tassa taamaappoq. Futsalimi sivisoorujussuupput. Kisianni assorsuaq uku akiuukkamik. Suu. Aammami timeouternermini ilungersorpalunnera tusaaneqarsinnaavoq. Aarissumi. Aamma isimmilluarpallaarnagu. Aa, sakkukitsumik pakasarlugu. Suu. Pigunaraluaramiuk akulloquteriaannarlugu immaqa niui. Aa. Akunnattumik sukkassusilik taamaattoq målmandimut immaqa aamma nalunalaartarami paatsiveerussaataalaavisalluni. Kisianni piareersimalluarani. Minutsit quliinnanngulerput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Team 62. Milaalerna. Ajugaasinnaaguni uani unamminermi timersoqatigiiffik arnat arsaattarnerani nunatsinni angusaqartarnikooqisoq, taamatut angusaqarfigisinnaagunikku Team 62-imut imaannaanngitsuusussaavoq. Aap, tassa massakkut overtalerlutik aajuku misilippaat kisianni. Tassa straffertariaqassapput. Allagartalamik tunineqassaaq, aap. Tassa una professionel frispark taamatut isaasalerlugu taaneqartarpoq. Aa, straffiunngilaq, aap, frispark. Kisianni tassa målmandi mianersortariaqalissaaq allagartalerneqartannginnissamut. Uani aamma amerlanerullutik inissikkaangamik arsaq kaavisinnissaa taanna pingaarneq. Måleriartoqarpoq ingerlaannaq målmandi utertussaammat, namminerlu uani målmandi måleriarniarsaraluni. Taanna isumatusaarneruallaannginnami uanga isumaga malillugu. Amerlaneruleraanni una imaat akeqqat ulapisilertarami taavalu putumik pilersitseriataartoqarsinnaasarluni. Aamma ila mianersuutassaagami taamatut målmandi amerlanerussusiisoralugu tunioraannerup aamma arriisippallaannginnissaa. Aap. Arsaartinnermi. Suu. Unammisut ukua illersortut isertitseriarnissamut periarfissinneqangaatsiarsinnaagamik. Suu. Minutsit qulingiluaannanngulerput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Team 62-imeersoq Laila Abelsen 13-iliinermini imaannaanngitsumik tunissutisilernerluni. Tassa massakkut presserisorujussuupput I-69-ikkut. Kisianni una tigummineqanngitsuulaarluni. Aamma måli toraarluaraluarpai I-69-imili målimiittuusup Mona Jensenip asserluarpaa. Minutsit kingulliit sivisuniarunarput ukununnga unammisuusunut. Suu. Illersortunut aamma sivisuuvoq, kisianni aamma isertitserusuttut immaqa. Minutsit sukkavallaartutulluunniit immaqa misinnarsinnaallutik. Taamaappoq. Aarit. Uu, målmandi attoqallaraa. Toraarluaraluarpai. Tassa uani isertinneq. I-69 ajornartorsiortorujussuanngungajaavippoq. Aamma pitsaanngitsumik maannamut inissisimareerluni pingajussaq isertitsiffigineqartuuguni. Angummanniarneq ilungersunartorujussuusimassagaluarpoq. Arsap aallartinniarnerani kukkuluttortoqarami. Marloriarlugu arsaq qattorsimagunarpaa. Dommerip ussersornera najoqqutarissagaanni. Una nummer 4, taava isertinneqarsimavoq. Maria Broberg. Aap. sinaaniit I-69-ermiut arsamik aallartitsissapput, minutsit arfineq-pingasoqqissaat maanna amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Kusanaq. Ila målittoqartaqattaaraluaqaat, team timeout I-69-ip piumasarivaa. Tassami piffissanngorpoq massakkut team timeoutersinnarluni. Aap. Angummateriarnissamut iliuuseqarnissaq. Taamaappoq. Qanoq iliorniarnersut pissanganarpoq tusaassallugu. Unamminerpaangattaarsuunittarpoq. Hej, det er så. Aap. Aasatikkuttaaq taava maani paarlaassinnaanarpunga. Yes. Aap. Upperalugu. Aamma. Upperalugu. Nivi. Anikalu iseqqilaaritsi. Siumut eqqarsarlusi arsaritsi. Nivi. Siumut kingumuunngitsoq. Ila. Tassa sakkortuertaartatik taakkua isersimateqqilaarniarlugit aalajangersimapput uani. I-69-ikkut aammami isertitsiguni qularnanngitsumik una qiimmaallaatigisussaavaat. Suu, minutsit arfineq-pingasut inulaarlugit piffissaq kinguleruttoq suli sivisuvoq. Målimik ataasiinnarmik kingalerunik suli. Suu. Aamma pissangalersillugit. Aap, arsarnerliulertissinnaamik. Aajuna. Aap. Ai. Sakkortuallaanngitsumilli. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 28 amigaataapput unamminermi naammassinissaanut. Arsaq univittariaqarpoq. Taanna kukkuneqallattaaq uani unamminermi arsaq. Suu. Unikaallareersoq aallartitsinermi. Nakkutigineqanngitsoortarmi. Heidi Jensen isertitseriaraluarpoq aammali målit uniorlugit. Arsaq attoqqillanneqannguatsiarpoq I-69-ermiut, aap, taamaalillutik teqeqquaninngaanniit Team 62-ermiut arsamik aallartitsissallutik. Aamma sinaaniit aallartissavaat. Anisinnerani uani attorteriarunaraluarpaa akeqqaminik. Minutsit arfineq-marluk amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aamma naligiillutik pointit uani unamminermi averiataassagaluarpatik, una pulje pissanganartorujussuarmik. Suu. Ulliuttut ingerlaleriataarsinnaavoq. Taamaappoq. Uani tassami taamaattoqassappat unamminerit isertitsinerit qanoq isikkoqassanersut tassa apeqqutaalertussaassagami. Soorunami pointillu. Suu. Tassa aqagu I-69 K-33-mut unammissaaq Team 62 B-67-imut. Unammisaqattaarnerit aallartippata aqagu nalunaaqutaq marlunut I-69 K-33-mut unammissaaq. Heidi. Ammut. Målmand ammoorluartarami. Suu. Inissami tigusisarluni taamaalilluni aana qulaatigut. Qummoornera iluatsingajalluinnaqqissaarpoq Patricia Simeonsenip tamatumuuna nateq qaatsiarlugu isimminnagu periagaa akunnattoortitsingajakkaluarpoq målimiittuusumut. Tassa I-69-ip naluara qassissaa målip napasua eqqornera. Suu. B-69 sinaaninngaanniit arsamik aallartitsivoq. Qanormita aamma periarfissannguutingajaavikkaluarpoq Maila Clausenimut. Minutsit tallimat. Sekundillu 25. Aajuna. Aajunalu! Tassalumi Maila. Maila Clausen, I-69, ataaseraartillugu isertitsivoq. Taanna aamma. Minutsillu tallimat sinnerlugit suli piffissaalluni. Tassa qiimmaallaatigisorujussuussavaat una soorunami. Pissanganarseriaannarpoq. Ilaana. Isiginnaartut nippalaalerput. Aamma I-69-ip una sukaallaatigerpasippaa. Suu. Isertoq. Aamma neriummik. Aamma team timeout taanna. Tassa taamaasilluni sunniuteqarsinnaavoq ukua. Aap. Misilittagaqarluartut sukalanerusortatik team timeouteernermi isertippaat. Tassami akisussaaffimmik tiguseqarnissaanut piffissanngorami. Aap. Minutsit quliujunnaartut unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Ala. Kisianni illuatungaanut TM-62 isertitseqqeriataassappat. Aap. Taanna. Tassa nalunartorujussuanngussaaq qanoq inerneqarumaarnersoq. Soorunami suli aamma aalajangerneqanngilaq. Ilaana. I-69-ikkut qularnanngitsumik ilaqqinniarsarisussaassavaat uani. Tassa ulorianartumik peerniapallaannartarlugu TM-62. Minutsit kingulliit imminut illersorniannguatsiarpoq. Aamma qasujaassuseq eqqarsaatigalugu nukippassuit atorpaat illersorlutik imminnut. Suu. Aamma taamatut aallartinneq I-69-imut soorunami isumaqariaannaavoq nukippassuarnik uani unammersuarnerup aallartinnerani atuinertik. Unamminerit tulliini sunniuteqartoorutigisinnaagamikku. Sinaaninngaanniit TM-62 arsamik aamma arsaq suli unilinngitsoq aallartippaat. Uani sinaanut aniseriaannarneqarsimasinnaarpasikkaluarpoq. Målit saavani taamatut arsaarniarneqartigaluni arsaartinneq periarfissarujussuannguussinnaagami arsaarsiniaasunut. Sukkavoq. Minutsit pingasut sekundit 26. Tassa. TM-62-ip marloraartortaa Selina Lyberth maannakkut isersimaqqilerpoq. Minnerpaamik tassa I-69 massakkut sisamariarluni stolpereernikuuvoq. Suu. Arsaq sinaanut anivoq. Minutsit pingasorluinnangajaat amigaataapput. I-69 arsamik aallartitsissaaq. Siuaqqalaartunut piffissaq minutserpassuunngitsut sivisuniarpasippoq. Aap. Piffissallu sinneruttup ingerlanerani isertitserusoqisunut. Aap. Sivikippallaartutut immaqa misiginarsinnaalluni. Suu. Uu. Periarfissarujussuaq Annika Jensenip pissarsiarigaluarpaa. Aina, sakkortoorsuarmik. Uu. Asseqqarluinnarpaa. Mona Jensen. B-69-ip målimiittuata Mona Jensenip. Mona Jensen periataarluarnermigut tassa attulaaramiuk. Aamma una. Minutsit marluk, sekundillu 20. Nivik. Aamma periarfissarujussuaq. Aamma. Iluatsinngilaarlugu. Naa. Oo, sangatakala pissanganat. Ajornaqaat. Minutsit marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aajuna. Sakkortoorsuarmik aamma måli qanilleqqaannginnamigit. Suu. Tassa arsaq tigummiinnangajappaat. Suu. Oo. Qaninaarnagu siumoorniartarnissaa immaqa Team 62-ip målimiittuata isumaliutigisariaqagaasi ilagisinnaavaat. Aap. Målit qanippallaarlugit arsaartikkuni periarfissangaatsianngorsinnaagami. Selina Lyberth. Iserteriarpaa målit suniorujussuarnagit. Minutsi ataaseq sekundillu arfineq-pingasut amigaataapput. Minutsi ataasiinnarpoq. Suu. Anika. Selina Lyberth. Periarfissarsiorpoq. Utimut. Tassa presserisariaqarput massakkut. Aamma periarfissannguutigiulluinnaqqissaarpoq. I-69-ip arsaq attoreernikuugaa. Sekundit. Sekundit. 15. Sekundit quliinnaapput. Team 62 pointinnaleqaa pingasunik immaqa. Kak, kak. Aamma atortaarput timersoqatigiiffimmi ilaalernaanngikkai. Team 62-ip I-69 ajugaaffigaa. Marloraarlutik I-69 ataaseraartoq. Tassa arsarneq tamaat isigigaanni I-69-ip arsaq paarinerujussuugaluarpaa. Ilaana. Kisianni aamma isertitseriarnissaanut periarfissat. Team 62 målimiittumik inissiisimavoq ullumikkut aalajangeeqataasorujorujussuarmik. Nuannertarpoq aamma unamminerit taamaattut. Anne Louise Heimer. Team 62-imi assorujussuaq uani unamminermi pingaaruteqarpoq. Aap. Kisiannili aamma marloraartortaat Selina Lyberth. Suu. Ukiukikkaluarluni arsallaqqinnerminik uani takutitsivoq. Aap. Pissanganarpoq arsarluarnerpaamik toqqaasussat. Suu. Kimik toqqaasimassanersut. Periarfissat taakku marluusinnaapput Team 62 eqqarsaatigalugu målimiittuat. Aap. Anne Louise Heimer. Kiisalu marloraartortaat Selina Lyberth. Soorunami peqqutissaqarluarami nuannaarput. Tassami. Målmandiat. Anne Louise Heimer. Assartoruminaaqisumik. Aap. Uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqarneqarpoq. Tammaviuttussaanut tunniussisuuvoq. Illup iluani arsaannermi futsalimi. Nuna tamakkerlugu arnani sungiusaasoq Ole Martinsen. Tassa taamaasilluta ullumikkut arnat unammersuarnerat NP nunatsinni pissartanngorniunneq ullormi siullermi malinnaaffigereerlugu naammassivugut, aqagu nalunaaqutaq marlunnguleriarpat unamminerit malinnaaffiginerat nangissavarput, I-69 K-33 unammissaaq, nalunaaqutaq sisamanut Nuuk aamma N-85 unammissapput, taavalu nalunaaqutaq arfinermut TM-62 aamma B-67 aamma taanna pissanganarsinnaalluarpoq, kiisalu aamma unammineq aamma pissanganarsinnaasoq GSS aamma UB-68 nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammiumaarlutik. Aqagu nalunaaqutaq marlunnguleriarpat maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaasitsinerput nangissavarput, qujanaq ullumikkut malinnaaqataagassi, sinilluarisi. Aqagu takuss.